Mast. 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 Verkfall. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Kvarta. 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 Heiðarlegur. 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 Vinsamlegast. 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 Hósti. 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 Verður. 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 Ámittli. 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 Mest. Mest. Verkfall. Verkfall. Einu sinni. Einu sinni. Kvarta. Kvarta. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Hósti. Hósti. Verður. Verður. Bekk. Bekk. Ámittli. Ámittli. Festa. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Öðruvísi. Öðruvísi. Öðruvísi.
Öðruvísi. Björt. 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 Himinn. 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 Heyra. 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 Hugsa. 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 Para. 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 Saga. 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 Festa. Festa. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Á bak við. Á bak við. Öðruvísi. Öðruvísi. Björt. Björt. Himinn. Himinn. Heyra. Heyra. Hugsa. Hugsa. Bara. Bara. Saga. Saga. Uppskeru. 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 Bæði. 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 Stærð. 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 Inni. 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 Hefðbundin. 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 Tvöfalt. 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 Safna. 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 Sjönda. Sjönda.
Sjönda. Sjönda. Matvöruverslun. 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 Hugur. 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 Uppskeru. Uppskeru. Bæði. Bæði. Stærð. Stærð. Inni. Inni. Hefðbundin. Hefðbundin. Tvöfalt. Tvöfalt. Safna. Safna. Sjöunda. Sjöunda. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Hugur. Hugur. Trubla. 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 Annar. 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 Välja. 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 Frektur. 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 Fylgja. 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 Fá. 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 Stöð. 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 Opinber. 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 Rik. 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 Vilt. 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 Trubla. Trubla. Annar. Annar. Velja.
Velja. Þreyttur. Þreyttur. Fylgja. Fylgja. Fá. Fá. Stöð. Stöð. Opinber. Opinber. Rík. Rík. Vilt. Vilt. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Fyrirgefa. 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 Háskóli. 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 Skáp. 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 Ferðast. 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 Gönguferðir. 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 Grínisti. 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 Sveifla. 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 Erlendum. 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 Eldrús. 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 Hver sem er. Hver sem er. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Háskóli. Háskóli. Skáp. Skáp. Ferðast. Ferðast. Gönguferðir. Gönguferðir. Grínisti. Grínisti. Sveifla. Sveifla. Erlendum. Erlendum. Eldrús. Eldrús.
Saltur. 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 Engill. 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 Nokkrir. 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 Sandur. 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 Skipta. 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 Svo. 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 Saman. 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 Eia. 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 Skipstjóri. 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 Þyrla. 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 Saltur. Saltur. Engill. Engill. Nokkrir. Nokkrir. Sandur. Sandur. Skipta. Skipta. Svo. Svo. Saman. Saman. Eia. Eia. Skipstjóri. Skipstjóri. Þyrla. Þyrla. Fylla. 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 Endurheimta. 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 Ekkert. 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 Setning. Setning. Setning.
Setning. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Ef. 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 Leiðilegur. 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 Lengra. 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 Dýrmætur. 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 Fylla. Fylla. Endurheimta. Endurheimta. Ekkert. Ekkert. Setning. Setning. Vegna þess að. Vegna þess að. Ef. Ef. Leiðilegur. Leiðilegur. Lengra. Lengra. Dýrmætur. Dýrmætur. Gegn. Gegn. Fyrst. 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 Hugrekki. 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 Fjórðungur. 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 Kolkrabba. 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 Vitlaus. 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 Innihalda. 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 Engin. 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 Halda. Halda.
Halda. Halda. Sofa. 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 Lif. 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 Fist. Fist. Hugrekki. Hugrekki. Fjórðungur. Fjórðungur. Kolkrabba. Kolkrabba. Vitlaus. Vitlaus. Innihalda. Innihalda. Engin. Engin. Halda. Halda. Sofa. Sofa. Lif. Lif. Trúa. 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 Tölva. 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 Öld. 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 Framboð. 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 Segull. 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 Takmörk. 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 Draga. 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 Nefna. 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 Hvar. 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 Nerra. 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 Trúa. Trúa. Tölva. Tölva. Öld.
Öld. Framboð. Framboð. Segull. Segull. Takmörk. Takmörk. Draga. Draga. Nefna. Nefna. Hvar. Hvar. Nerra. Nerra. Svangur. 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 Neitt. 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 Augljóslega. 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 Skál. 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 Undirrita. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Risaðla. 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 Áætlun. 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 Löngun. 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 Hönnuður. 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 Svangur. Svangur. Neitt. Neitt. Augljóslega. Augljóslega. Skál. Skál. Undirrita. Undirrita. Koma inn. Koma inn. Risaðla. Risaðla. Áætlun. Áætlun. Löngun. Löngun. Hönnuður. Hönnuður.
Heimskur. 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 Bitur. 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 Inngangur. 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 Starf. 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 Læsa. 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 Lána. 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 Hreyfing. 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 Bath. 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 Feynman. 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 Pakki. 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 Heimskur. Heimskur. Bitur. Bitur. Inngangur. Inngangur. Starf. Starf. Læsa. Læsa. Lána. Lána. Hreyfing. Hreyfing. Bath. Bath. Feynman. Feynman. Pakki. Pakki. Meða. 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 Miðja. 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 Vel. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir.
Taka eftir. Ótti. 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 Hávar. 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 Hræðinlegt. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Verð. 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 Verða. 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 Meiða. Meiða. Miðja. Miðja. Vel. Vel. Taka eftir. Taka eftir. Ótti. Ótti. Hávar. Hávar. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Kveikja á. Kveikja á. Verð. Verð. Verða. Verða. Heimurinn. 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 Þægilegt. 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 Bíta. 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 Ræðu. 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 Afhýða. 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 Vista. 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 Alltaf. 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 Greiða. Greiða.
Greiða. Greiða. Sviði. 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 Fjársjóður. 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 Heimurinn. Heimurinn. Þægilegt. Þægilegt. Bíta. Bíta. Ræðu. Ræðu. Afhýða. Afhýða. Vista. Vista. Alltaf. Alltaf. Greiða. Greiða. Sviði. Sviði. Fjársjóður. Fjársjóður. Einhver. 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 Kartöflu. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Vaxa. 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 Baðherbergi. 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 Met. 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 Hver. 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 Sprunga. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Hrópa. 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 Einhver. Einhver. Kartöflu. Kartöflu. Á meðan.
Á meðan. Vaxa. Vaxa. Baðherbergi. Baðherbergi. Met. Met. Hver. Hver. Sprunga. Sprunga. Halda áfram. Halda áfram. Hrópa. Hrópa. Líka. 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 Sætur. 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 Skref. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Ljóð. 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 Sundl. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Kynna. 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 Hljóður. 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 Kínverska. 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 Líka. Líka. Sætur. Sætur. Skref. Skref. Hvers vegna? Hvers vegna? Ljóð. Ljóð. Sundl. Sundl. Taka þátt. Taka þátt. Kynna. Kynna. Hljóður. Hljóður. Kínverska. Kínverska.
Hækka. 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 Fyrirgefningu. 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 Mikið. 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 Mynd. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Leikhús. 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 Aftur. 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 Gott. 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 Blóð. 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 Við. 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 Hækka. Hækka. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Mikið. Mikið. Mynd. Mynd. Æfa sig. Æfa sig. Leikhús. Leikhús. Aftur. Aftur. Gott. Gott. Blóð. Blóð. Við. Við. Kæru. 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 Teiknimynd. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Fullkomin. Fullkomin. Fullkomin.
Fullkomin. Bílskúr. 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 Virðingu. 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 Orsök. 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 Virðast. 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 Giftast. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Kæru. Kæru. Teiknimynd. Teiknimynd. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Fullkomin. Fullkomin. Bílskúr. Bílskúr. Virðingu. Virðingu. Orsök. Orsök. Virðast. Virðast. Giftast. Giftast. Í uppnámi. Í uppnámi. Ódýr. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hringur. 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 Kastala. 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 Lá. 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 Efni. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Diskur. Diskur.
Diskur. Diskur. Tjörn. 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 Betra. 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 Ódýr. Ódýr. Í gegnum. Í gegnum. Hringur. Hringur. Kastala. Kastala. Lá. Lá. Efni. Efni. Skiptast á. Skiptast á. Diskur. Diskur. Tjörn. Tjörn. Betra. Betra. Örlítið. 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 Orðabók. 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 Gefa. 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 Neita. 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 Nemandi. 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 Hitlu. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Daglega. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Örlítið. Örlítið. Orðabók. Orðabók. Gefa.
Gefa. Neita. Neita. Nemandi. Nemandi. Hitlu. Hitlu. Fara framhjá. Fara framhjá. Daglega. Daglega. Höll. Höll. Ruggla saman. Ruggla saman. Röð. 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 Þakka. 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 Kenna. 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 Flytja. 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 Sirkus. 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 Borð. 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 Annað. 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 Strax. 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 Tannkrem. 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 Undarlegt. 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 Röð. Röð. Þakka. Þakka. Kenna. Kenna. Flytja. Flytja. Sirkus. Sirkus. Borð. Borð. Annað. Annað. Strax. Strax. Tannkrem. Tannkrem. Undarlegt. Undarlegt.
Málmur. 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 Sitja. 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 Hrættur. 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 Sammála. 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 Nútíma. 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 Vekkur. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Hæð. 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 Magaverkur. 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 Almennt. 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 Málmur. Málmur. Sitja. Sitja. Hrættur. Hrættur. Sammála. Sammála. Nútíma. Nútíma. Vekkur. Vekkur. Koma með. Koma með. Hæð. Hæð. Magaverkur. Magaverkur. Almennt. Almennt. Sem. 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 Notæft. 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 Mikilvægt. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Haf. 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 Skák. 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 Rétt. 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 Heppin. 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 Skilja. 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 Tungumál. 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 Sem. Sem. Notæft. Notæft. Mikilvægt. Mikilvægt. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Haf. Haf. Skák. Skák. Rétt. Rétt. Heppin. Heppin. Skilja. Skilja. Tungumál. Tungumál. Klæðast. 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 Dagblað. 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 Venja. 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 Kettlingur. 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 Frí. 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 Fljótur. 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 Deila. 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 Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Erfitt. Kalla. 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 Móta. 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 Klæðast. Klæðast. Dagblað. Dagblað. Venja. Venja. Kettlingur. Kettlingur. Frí. Frí. Fljótur. Fljótur. Deila. Deila. Erfitt. Erfitt. Kalla. Kalla. Móta. Móta. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Fljótlega. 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 Útskýra. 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 Útsýni. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Gott. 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 Sigla. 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 Ýmsar. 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 Skríða. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Alla vega. Alla vega. Fljótlega.
Fljótlega. Útskýra. Útskýra. Útsýni. Útsýni. Annað hvort. Annað hvort. Gott. Gott. Sigla. Sigla. Ýmsar. Ýmsar. Skríða. Skríða. Afrita. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Annar. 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 Traust. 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 Leva. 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 Slett. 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 Bygga. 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 Öðlast. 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 Kjósa. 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 Greiði. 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 Afrita. Afrita. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Annar. Annar. Traust. Traust. Leyfa. Leyfa. Slétt. Slétt. Byggja. Byggja. Öðlast. Öðlast. Kjósa. Kjósa. Greiði. Greiði.
Oft. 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 Peninga. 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 Flugmaður. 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 Þorp. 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 Körfubolti. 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 Sjúkrabíll. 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 Áhugavert. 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 Þjóta. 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 Tungu. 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 Vinna. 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 Oft. Oft. Peninga. Peninga. Flugmaður. Flugmaður. Þorp. Þorp. Körfubolti. Körfubolti. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Áhugavert. Áhugavert. Þjóta. Þjóta. Tungu. Tungu. Vinna. Vinna. Rífast. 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 Flucht. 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 Japfel. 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 Fjara. Fjara. Fjara.
Fjara. Þótt. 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 Höfuðborg. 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 Ríkur. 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 Veit. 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 Íkring. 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 Þjóna. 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 Rífast. Rífast. Fljótt. Fljótt. Jafnvel. Jafnvel. Fjara. Fjara. Þótt. Þótt. Höfuðborg. Höfuðborg. Ríkur. Ríkur. Veit. Veit. Íkring. Íkring. Þjóna. Þjóna. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Hátt. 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 Kraftaverk. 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 Klárt. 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 Einkaaðila. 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 Sársauki. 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 En. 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 Sölu. Sölu.
Sölu. Sölu. Reglíf. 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 Nó. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Hátt. Hátt. Kraftaverk. Kraftaverk. Klárt. Klárt. Enga aðila. Enga aðila. Sársauki. Sársauki. En. En. Sölu. Sölu. Reglíf. Reglíf. Nó. Nó. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Bilen. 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 Vandræðalegur. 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 Markmið. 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 Aldrei. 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 Síðan. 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 Úlfur. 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 Stykki. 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 Bekknum. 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 Blása. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Bílinn. Bílinn. Vandræðalegur.
Vandræðalegur. Markmið. Markmið. Aldrei. Aldrei. Síðan. Síðan. Úlfur. Úlfur. Stykki. Stykki. Bekknum. Bekknum. Blása. Blása. Knúsa. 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 Ungfrú. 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 Nagli. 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 Markaður. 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 Mæta. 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 Fela. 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 Flýja. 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 Dauður. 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 Alveg. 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 Tjá. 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 Knúsa. Knúsa. Ungfrú. Ungfrú. Nagli. Nagli. Markaður. Markaður. Mæta. Mæta. Fela. Fela. Flýja. Flýja. Dauður. Dauður. Alveg. Alveg. Tjá. Tjá.
Teikna. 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 Friður. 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 Tónalegur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Fingur. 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 Krukku. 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 Sína. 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 Nágranni. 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 Herra. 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 Stutt. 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 Teikna. Teikna. Friður. Friður. Dónalegur. Dónalegur. Nú þegar. Nú þegar. Fingur. Fingur. Krukku. Krukku. Sína. Sína. Nágranni. Nágranni. Herra. Herra. Stutt. Stutt. Útskrifast. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Lim. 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 Veste. Veste. Veste.
Veltu. Pítu. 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 Tár. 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 Þetta. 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 Stemma. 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 Bænum. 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 Úti. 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 Útskrifast. Útskrifast. Breiða út. Breiða út. Lím. Lím. Veltu. Veltu. Pítu. Pítu. Tár. Tár. Þetta. Þetta. Stemma. Stemma. Bænum. Bænum. Úti. Úti. Vakandi. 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 Myrkur. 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 Mars. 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 Klóra. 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 Gróft. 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 Par. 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 Skjóta. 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 Könguló. Könguló.
Conculo. Conculo. Krakki. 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 Kasta. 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 Vakanti. Vakanti. Myrkur. Myrkur. Mars. Mars. Klóra. Klóra. Gróft. Gróft. Par. Par. Skjóta. Skjóta. Könguló. Könguló. Krakki. Krakki. Kasta. Kasta. Vísindi. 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 Bíómynd. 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 Gras. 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 Sleppa. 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 Slæmt. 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 Klifra. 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 Mikill. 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 Blokk. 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 Kúla. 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 Fær. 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 Vísindi. Vísindi. Bíómynd. Bíómynd. Gras.
Gras. Sleppa. Sleppa. Slæmt. Slæmt. Klifra. Klifra. Mikill. Mikill. Blokk. Blokk. Kúla. Kúla. Fær. Fær. Standa. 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 Hækkaði. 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 Undra. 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 Pinta. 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 Snirtilegur. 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 Gæti. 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 Hlusta. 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 Áttunda. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Standa. Standa. Hækkaði. Hækkaði. Undra. Undra. Pinta. Pinta. Snirtilegur. Snirtilegur. Gæti. Gæti. Hlusta. Hlusta. Áttunda. Áttunda. Við hliðin á. Við hliðin á.
Þungur. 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 Gleyma. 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 Má. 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 Reiður. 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 Búast. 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 Hamar. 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 Augnablik. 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 Höndla. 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 Kóróna. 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 Snjallt. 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 Þungur. Þungur. Gleyma. Gleyma. Má. Má. Reiður. Reiður. Búast. Búast. Hamar. Hamar. Augnablik. Augnablik. Höndla. Höndla. Kóróna. Kóróna. Snjallt. Snjallt. Tvisvar. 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 Sap. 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 Hellir. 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 Japanska. Japanska. Japanska.
Japanska. Ferð. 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 Vasaklútur. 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 Vinsæll. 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 Säga. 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 Mun. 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 Viðgerð. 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 Tvisvar. Tvisvar. Sap. Sap. Hellir. Hellir. Japanska. Japanska. Ferð. Ferð. Vasaklútur. Vasaklútur. Vinsæll. Vinsæll. Segja. Segja. Mun. Mun. Viðgerð. Viðgerð. Munur. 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 Vandræði. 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 Hættulegt. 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 Viss. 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 Sulta. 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 Rúm. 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 Fagna. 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 Skína. Skína.
Skína. Skína. Áhugamál. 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 Meðal. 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 Munur. Munur. Vandræði. Vandræði. Hættulegt. Hættulegt. Viss. Viss. Sulta. Sulta. Rúm. Rúm. Fagna. Fagna. Skína. Skína. Áhugamál. Áhugamál. Meðal. Meðal. Dagsetning. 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 Taka. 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 Keppninni. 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 Ljúffengur. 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 Gjöf. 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 Vondur. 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 Uppáhalds. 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 Manneskja. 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 Tilheyra. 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 Ævintýri. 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 Dagsetning. Dagsetning. Taka. Taka. Keppninni.
Keppninni. Ljúfengur. Ljúfengur. Gjöf. Gjöf. Vondur. Vondur. Uppáhalds. Uppáhalds. Manneskja. Manneskja. Tilheyra. Tilheyra. Ævintýri. Ævintýri. Póka. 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 Kóla. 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 Íkorna. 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 Mæla. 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 Sjúkrahús. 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 Vatnið. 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 Íta. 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 Lesa. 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 Láta. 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 Þjófur. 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 Póka. Póka. Kóla. Kóla. Íkorna. Íkorna. Mæla. Mæla. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Vatnið. Vatnið. Íta. Íta. Lesa. Lesa. Láta. Láta. Þjófur. Þjófur.
Fyrirtæki. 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 Andstæða. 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 Duglegir. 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 Án. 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 Jól. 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 Passa. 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 Olja. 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 Lina. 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 Thörf. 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 Brjóta. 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 Fyrirtæki. Fyrirtæki. Andstæða. Andstæða. Duglegir. Duglegir. Án. Án. Jól. Jól. Passa. Passa. Olja. Olja. Lina. Lina. Þörf. Þörf. Brjóta. Brjóta. Sjötta. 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 Hata. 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 Frægur. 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 Súr. Súr. Súr.
Súr. Aðeins. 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 Eitthvað. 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 Neta. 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 Eiga. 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 Sópa. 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 Einmana. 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 Sjötta. Sjötta. Hata. Hata. Frægur. Frægur. Súr. Súr. Aðeins. Aðeins. Eitthvað. Eitthvað. Neta. Neta. Eiga. Eiga. Sópa. Sópa. Einmana. Einmana. Þeirra. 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 Ennþá. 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 Strönd. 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 Latur. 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 Hált. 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 Vinkjarnlegur. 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 Varlega. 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 Búa til. Búa til.
Búa til. Búa til. Jarðvegur. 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 Sólríka. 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 Þeirra. Þeirra. Ennþá. Ennþá. Strönd. Strönd. Latur. Latur. Hált. Hált. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Varlega. Varlega. Búa til. Búa til. Jarðvegur. Jarðvegur. Sólríka. Sólríka. Telja. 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 Lífið. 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 Rúlla. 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 Áhorfendur. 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 Fortíð. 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 Ellefta. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Finna. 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 Umönnun. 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 Fjórða. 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 Telja. Telja. Lífið. Lífið. Rúlla.
Rúlla. Áhorfendur. Áhorfendur. Fortíð. Fortíð. Ellefta. Ellefta. Hér að framan. Hér að framan. Finna. Finna. Umönnun. Umönnun. Fjórða. Fjórða. Alvöru. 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 Leigubíl. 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 Hiti. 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 Frumskógur. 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 Foreldrar. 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 Reiðufé. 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 Slys. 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 Ósk. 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 Hunsa. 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 Bráð. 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 Alvöru. Alvöru. Leigubíl. Leigubíl. Hiti. Hiti. Frumskógur. Frumskógur. Foreldrar. Foreldrar. Reiðufé. Reiðufé. Slys. Slys. Ósk. Ósk. Hunsa. Hunsa. Bráð. Bráð.
Súkkulaði. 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 Franska. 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 Höfuðverkur. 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 Pósthús. Eyða. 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 Þvottahús. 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 Rólegur. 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 Nema. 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 Hvað? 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 Súkkulaði. Súkkulaði. Franska. Franska. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Pósthús. Pósthús. Eyða. Eyða. Þvottahús. Þvottahús. Rólegur. Rólegur. Nema. Nema. Hvað? Hvað?